Аллах бакъдолуш вай халкъана тӀе бала бечу хенахь, вайн моццал гӀо эшийла хаьа, бакъдерг ала деза. Моццал чӀогӀа оьшуш дара вайн хӀораммо кховдош долу куьг. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хьан нохчашна жима ялахь, вай паччахье дона, Кабарстига дона, Беркига масхьабаьӀе кхочуш дона. ЦӀийре кхочуш, Турце кхочуш, Мьянме кхочуш дона, дакъочу меттиге, дуьненан йиъ маьӀе кхочуш дона. И дона дуьххьара Ахьмад-Хьажи хьадаьлла бер, гӀазот къобалдойла цуьнан. ТӀаккха вай паччахьо дӀакхоьхьуш болу цуьнан бакъ болу некъ дона, и бакъалла сийлахь хилар бахьана долуш, тоьлла хилар бахьана долуш, тахана хьара гӀуллакхаш вайна дало хӀокху дуьнен чохь. Цхьаберш хуьлу ца кхийсаш дона, цхьаберш тӀе ца кхуьуш хуьлу. Дала уьш хьекъалех совбохий, бакъ ду, хьаьжкӀа хьаьжкӀа диканаш далуш ду хьаьжкӀа. Жима бала, хьаьжкӀа хьаьжкӀа диканаш далуш дара. ХӀара инзаре боккха мохк лаьрна ду шуна, хӀунда кӀезиг ялахь нохчашна цу хуьлу масхьабаьӀ аьлла. Шен беркат совдуьйлуш, дийно ден. Дала хӀокху диканах ма хьегадойла вай. Дала диканах совдохийла вай, ша дерриге а дона. Дала вай паччахь дукха вахавойла, вай ца дезачу вара ден нахьал че тӀе. Амин. Вай дезачу мах ду, вай ца дезачу гех ду-кх вай. Амин. Ахмад сила, Аллаху акбар. Аллаху акбар.